Bokajan Subdivision angkang lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur ahoi kedai ret along hako pen longri 12 habe pinpo amei atum pen vangsi longri longpat adui ahoi keraikomji aphan pu mathaponsi Karbi Kurpho Arlong long-e somponlo. Laso pen ajok hako pen kesompon arlong along-e adim along kedamtang Vosik niphai 5 Somindar adang Varmon arani pen pachetonsi Karbi Anglong Rong Asar Amei Borjan aro atum pen chepatirpiponsi kepangthir asai kedengpon. Bangso ahut kepangthir asai kedengchot lapu kalisi cement arlong sangti vansi kedam kevang aphan langbung langplet kepavedetji aphan pura kepanai asai dengponthu. Kepangthir asai kedengpon along Langtuk Teron, KARAA Borjan aro ameiphu, Bapuram Terang, Saka Terang anparta, Rong Asar Nokbe, Longjon lapen ari sangho atum pen cherap chetosi pini asai ke angdeng mesen pen pachunponlo pusi birta nangpachinidun. World Environment Day. World Environment Day arni pachetongsi netum ladak Kedor Aphrong Khatkhati ahavar la rong asar atum, Nokbe Longjong asar, lapen ladak Kebok Terai arong asar atum an pen itum pini cherap chetosi ladak Karbi Kurpho anong-e kesom adim pini la plaster kepachunji ba kepaplengji pu arni. Lasi Khatkhati Nosong arong arong asar Langtuk Teron ahin pensi lahai hala establish pen kecheng pen pini an alamthe nangpachinidunlo. Lasi pini akam kejalin, la sita la nelihin 21 nong Borjan Kara Association along ta a president arpusi dodunbom. Laso president hoi pensi pini laso Karbi Kurpho anong-e kesom adim heta plaster kuri patangpo ba akam pachunpo pusi neli nangtum la reporter abitung atum ahin kevang ta nangtum aphanta kachoro pipiklo. Lapen ahoi along kaike kepamesenji aphan abangke KAAC ahin pen setame nanglangdunsi nangcherap chetodun nangji pusi kachiningri padopon. Aningkanvang ason athak World Environment Day pu arni pachetonsi pini ladak Dudu Colony mate Lahorijan Nagaland border check gate adung along kesar atum bang Karbi Recho atum ladak border mesen nangji pu nangpathir tanglo. Lasi laso World Environment Day pachetondunsi labangso alongle along, along-e along atum pini kecham kepangthir pon keklem. Kadokave atum, Nokbe Longjon chot kalisi rong kethe la kadokave atum ahin ahin non thengpi arong ta ebom. Si non itum min in-charge ke dak pini itum la pu itum Borjan sen adim kali, bang adim pensi kechejahoi apot lapusi nanglang nangji. La kadokave itum pini pen chengponlo kevangjilang arni la ansose akethirthip lapen rong arong sitame kethirthipji aphansi netum mathaponji lapen klemponji un an pen kachesong pen la kadokave korte atum pen netum pini World Environment Day kachesongsi la-ansi netum. News report, KATV News.